Shalom, hora sa manginang, pagjupang musay ita di pertangingata di tanggal sada September tu pitu September 2025 di minggu pesapul duahon dung Trinitatis. Jami tata di Bodarion di enat sian Evangelium Markus bidualu mamuka sian ayat 34 tolas tu ayat 30 di bagas topik minggu memperbaiki tingkah, langkah dan perbuatan. Manang nidok di hata-batak padengga kamu ma dalam muna dohot pabahenan muna. Jadi turpu ni jamita boleh taja di kolom deskripsi songon ma haturangan di turpu. Nah di ayat 34 tu 35 ta berang malisi siara na parjolo na di pasat di bata gabi sisian na ima masarud diri. Di nama kubasi Yesus di luar Judea masa torok do namangi hotoni bana manang tudia pe ibana lau. Takas saboto berita taringon na lehon Yesus mangan 5.000 halak di Betsaida jono kotau Galilea. Alai sian godang ni halak na mangihuto ni bana, dang sude na marsi tutu na enggak bisi sian na. Godang sian halakon aka halak na penasaran do turu pani Yesus. Ay tarbarita do halongangan na ibat Yesus. Na papang boy mardalan, na mapitung boy marnida, bahkan na mate pega bimulak manguli ban di bana. Jadi Yesuson nunga sa viral di luar Judea. Jadi halak penasaran songor dia do rupani Yesuson. Na di barita unya kahalakon na. Sa deba na isian aka halak parise na say marsogo ni roh tu Jesus. Saya dilului cara buhat carana asa boy di tako palaki Jesus jala di penjarahon. Na sida pe hiuton Jesus holan nang papupunguhon aka hata na hea di dok Jesus. Sianon manan dalan na gabe dilului halaki sidalian asa boy di persalahon Jesus i jala boy ma dituntut ibana. Sa deba nai arong dok kasihan kelompok marga-marga zelot. Halak zeloton, nazira mana boy dohonon, na paling vokal, manang paling keras memperjuangkan kemerdekaan bangsa Israel, sian gonggoman ni halak Rom. Baga-baga ni dibata na di badan Nairobi, di dok, tongosan di dibata, do Mesias lahu mabuan pemulihan dot kemakmuran tu bangsa Israel. Ala di bagian nasida, godang halak mandok Jesus do Mesias na dijanjihon debatai, gaya saya penasaran mahalaki, saya diihut ma Jesusi, saya di bareng-bareng mana tahu memang tohoro ibana Mesias na do debata di badan Nairobi. Jadi ala diboto Yesus do na merakam do motivasinya kahalakon na manghihoto ni bana. Dilian Yesus ma dua syarat tunda sida mono nang tuturo na sida manghihoto ni bana. Syarat na parjolo do ibana ikon olo na sida maswada hodiri na paduahon ikon olo na sida mamorsan silang. Nah, gabi maralo do pikiran yak kanatoropi hata ni Kristuson di rohana sida nian dihiuton na sida Yesusi asa dapatan kesuksesan do laki mandapaton hamalumon mendapaton kemakmuran itu makana pola godang nama situtu nang menghitung Yesus hurang lobi sebenarnya hulan paling adong 70 halak ma memang natutuhian nang setia menghitung Yesus asing nai hulan mencari keuntungan do menghitung Yesus. Nah nakaning adong dua syarat dibain na parjolo masodor diri maswada dirion lapatan na meredam keinginan daging ima songon hamoraon hasonangan popularitas ambisi pribadi. Sudah dojol mana yang patut dirina, nang gabi terkenal jala terbarita, alai dangon na dipanggil Yesus. Halak nanang mangihutun Yesus ikon dipatoru do dirina, tidak mencari popularitas atau pujian-pujian yang sia-sia, jala menjadi hondebata gabi prioritas utama di goluna. Tidak ma Yesus sendiri anak ni debata di bana, sian debata do harorona. Alai datung gabe di pangasahon ibana dirina tu portibion. Geriada gabe di sulukon ibana do daging ni jorma. Gabe sarupa mi bana tu jorma. Nago haurangan gok keterbatasan. Zala di nama roba si bana debataro na di baritaon ni bana. Datung gabe diri sendiri di baritaon ni bana. Nah di ayat 36 tu 37 on masih paduahon ima mamorsan silang. Siara paduahon mamorsan silang ni na Yesus. Nah silang ni Kristus dada holan simbol holong ni debata tu jolmai. Alana gudang do halak menganggap bahwa salib itu adalah simbol kasih Allah kepada manusia. Allah borak si pengatusian Yohanes 3 ayat 10 tabang musia ditarutung ada salib kasih kan. Jadi orang selalu menganggap salib itu adalah simbol kasih Allah kepada manusia. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga dia memberikan anak yang tunggal ini mana. Makanya gak bisa kasih nak. Gak bisa jauh mandidok halak salib on sebagai simbol kasih Allah kepada manusia. Tetapi sebenarnya silang ini juga adalah simbol penderitaan. Simbol si taono do silangi sasutongna. Ido makana biasa na holan di dua inganan do jojo taida silang. Monodang di gereja badi kuburan. Silangi naing paingoto tuhita. Kematian itu adalah suatu kepastian. Persatokina do anggung ngulun. Jale komersi taono do hita di namangulu dan di pertibion. Ido makana adong do tersurat di buku deta partangisan do HP anggo siangonon nina. Jadi setiap kali kita melihat salib
Taingok ma, Yesus telah menyerahkan nyawanya demi keselamatan umat manusia. Jala songon hau duhon na manaon akasita onon di hau pinar silang, ikon radedo hita manaon sita onon ala ni goreng di bata. Dia tolu lalu di dok unang maila manjakot Yesus di jolon jolma. Aidang molo di pertibion na rumikot, alai tu dia do hita molo dung mate, ido na rumikot. Hola dua do inganan para dia nanta molo dung mate hita. Molo tajako do Yesus di ngoluta, rakma hita do ibana di surga sonangan. Ale molo tatulak do ibana, bahwa sadana nama tempat tujuata ima tu apinaroko. Di jo Yesus do hita asa sude hita mangihutun ibana. Ale datung gabi adong paksaan di nalahu mangihutun Kristusi. Nunga takasi pasat ibana akatantangan do resiko na ikon si ado panata molo manghihutun ibana. Jala ikon satia do hita manjakon guarna di tonga-tongan aka bangsa perbegu atau bangsa perdosa. Molo satia do hita manjakon Yesus di nguluta di jakon Yesus maguarta haduan dia do di bata ama pargugu na suatu dosa ni. Alai molo maila do hita mangguari dirita si hitun Kristus. Yesus ipe maila may bana manjakok kita di joloni di bata ama pargugu na suatu dosa ni. Nasi pasaha to di jamita di son adong tolo manginang na parjolo hopi do harbangan jala gogo do dalan na tu hanguluan. Jalan menuju kehidupan itu sempit dan sesak. Lapatan na dang murah dalan si bulu sonotta molo manghiutuk Kristus. Di hosomi jol mamahita, di ujunnya ke bangsa perbegu mahita, di palalea do hapersiata. Aido jambar ni si hiuton di Kristus di portibion. Di bahini di namang itu Kristus kita ndak ada terbatas solan marminggu ganup hari minggu do martangiang ala ikut tajak do gorna di goluta ganup hari unang may lahita mangguari dirita Kristen ay hangoluan do ibana molo satia do hita mangioto di bana lehron nama tu hita hangoluan na suara suda na paduaon ikon radedo hita paubau diri dang hari tulak Yesus manangisi na roto ibana alai adong do syarat molo nanang mangioto di bana na parjolo ima ikon olo do hita masodo dirita jala patoro dirita dia pun di Kristus dohot mamorsan silang. Tunggu hape belgani dosa dohot hasalata nang taula di goluta molo roro hita to pun di Kristus dohot rohana serep rade do ibana majalo hita asal marade hita paubo dirita. Ima songon manadikun hasonangan di portibion manadikun hagiut ni daging songon hamoraon popularitas hasangapon puji-pujian dohot akan bisi duniawi. Pasama dirita hibul tu tangan Jehova ibana mana manogu-nogu hita di parmulata. Napatuluhon berani hidup dalam kebenaran. Dang di halamu simbolis akajol mana jolak tutuhani. Jala porsuk do parmulani aka partigo di portibion asa muba nasida sian Tuhani. Ima caran simbolis pambejolma menyangkal imanna. Jadi gudang do halak na menyerah gabedo terbawa arus nasida. Holan alani tekanan sian humaliangna. Daripada dipecat lebih baik ikut apa kata bos. Ngadi bot ibana na salado na niulon na sida, alima biri bana mangalo bosna daripada dipecat na urana ujungna ya ikut arus mau tak mau walaupun dosa ya bodo amat kan begitu. Nah di Bible tak janganlah menjadi sama dengan dunia ini. Kalau ya katakan ya, kalau tidak katakan tidak. Janganlah imanmu seperti air yang suam-suam kuku, tidak panas, tidak dingin, tidak jelas. Molo nangol-nangol sisilot doha porsianmi utahonokku mahu siapa mangakon ni na Yesus. Menyuarakan kebenaran tidaklah pernah mudah manginang. Godang do risikuna. Alai iko siap do hita disi. Manang naro di parngolota, tong majak ko Yesus di ngoluta. Una kita maila manjakon guarna, ay ibana do dalani, hasitongan do hangoluan. Manangisi na porsia di guarna, na mangolo do ibana, tungpe na mate ibana. Amen.